esenjishiwa ngecawa kanti le bhanki awusukunxibe nje. Sentshilo Sister Makapelo wathi bengunobhala wolutsha lo. E-Western Cape siyayazi bazalwane ukuthi ibandla nebandla nganye li-represented kwi-marketing committee yethu ebengomnye welungu lethu lapha marketing Sister Feni. Ezi videos sizibonayo kwi-social media zase-Western Cape nenxalenye kuzo Sister Feni. Sister Feni ke kuthi usebenzile uSister Feni. Kodwa okubalulekileyo, God made them prosper. Ithi iBhayibhile endiyifundayo Sister Makhasi, ngexesha lakhe lokuthatha intambo uZiya uthatha ngexesha ebekunzima eJerusalem. Xa ndijika vice wam uMetshile uyithatha le bhaki ngexesha ekunzima le bhaki uzayithatha ngexesha apho kubuhlungu khona ezintliziyweni zenu. Kodwa ndifuna uyazi into yokokuba ngaba ngexesha lelo lokubuyelela liqoqela kuThixo kungexesha uThixo azayenza ayizoba lula yona le ndlela ayizoba mnandi endleleni, because kaloku iChristmas izawufika eyokuqala nithi uba bekhona usihle ngihleli kule ndawo, uba usihle ebekhona ngesithi usihle ngawo lo mzuzu. Kodwa ngelo xesha zenibane nibuyelela kuThixo ningamsoli nanganye into ayenzileyo khona ukuze uThixo yena azaniphumelelisa. Wenze loo nto uZiya uthe ngexesha kunzima apha emhlabeni nangexesha lakhe lokukhokhela wabane buyelela uThixo, banethandaza kuThixo, wabangela into yokokuba ngaba ubumkani bakhe bube bukhulu kwabantu azabakhokhela. Nawe ke bhuti, xa uzawuthatha le ngubo usihle besithi xa izawunxiba le ngubo ayothuthuzela amakhaya, ayizokwenza le nto esiyenza ebefaka le ngubo abe namandla amathi. Usihle ebesithi xa inxiba le ngubo usihle asazi into yokokuba ngaba zonke izinto ezenzekayo ebomini bakhe zizawulunga kwaye zibhale ebusweni bakhe because ebezawunxiba le ngubo. Awusukuyinxibe ke le ngubo ke bhuti. Sithe xa sithetha nawo izolo lo vice wam sathi into yokokuba ngaba yonke into inexesha layo. Uzuthatha ixesha lakho xa ufuna ukuya ecaweni uba ngaba awukaye ecaweni, uba lusiya ngexesha lakho. Xa kukho into ethi kuwe khawuba lusiya, khawuvuke ngomso ubheke ecaweni, uzuhamba ubheke ecaweni ngoba uThixo yena uyayazi into ezayithetha apha kuwe entliziyweni. Yiyo kaloku indlela yokuqala leyo yokokuba ngaba unxibe le nto. Emveni koko uzawuthi xa ufika ecaweni uzofika kukho umdala phaa ozakuxelela into yokokuba iklasi iyangenwa khona ukuze uzalise ube lilungu lale bandla lamahlaba. Emveni koko ufike ke ngoku ekomitini yabantu abatsha unxibe le nto uqonkqoze. Emveni koko ngexesha elifanelekileyo ithi ikomiti ibhalele iseshoni, ikomiti ithi ikomiti ngexesha elifanelekileyo simbonile into yokokuba ngaba ufanele into yobana le manyene abantu abatsha athi umfundisi ngexesha elifanelekileyo akunxibe. Emveni koko bengone ke ngoku uyinxibayo le bhaki. Asizosuke sikubone ngomso unxibe le bhaki ube ungakhange uzenze ezo zinto ngoba kaloku siyabuza yokokuba ngaba buqonkqozeki. Xa sakunika ke ngoku le bhaki kuthi uzuyazi yokokuba ngaba uThixo yena uzasiphumelelisa. Xa ubona ubuyelela kuye, ubona usiya kuye ngalo lonke ixesha, uThixo uzawukwenza wena lesapho lakwafeni iphumelele ngoYesu Kristu Nkosi yethu. Amen.